Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Octávio da Conceição, informa, governu hahú diskute mekanizmu atu regula arte marsiais, liuliu arte rituais sira. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Octávio da Conceição, hateten asuntu ne'e hafoin partisipa atividade sensibilizasaun iha Eskuadra Cristo Rei Dili, kinta-feira semana ne'e. Nia dehan, dezde tinan kotuk Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu hamutuk ho KRAM halo hela peskiza atu altera artigu 28 husi Lei númeru 5/2017 kona-ba kontra ordenasaun. Governu hamutuk ho kompañia sira sei hamosu dekretu-lei própriu, oinsá mak atu regula atividade arte marsiais sira, i oinsá mak bele atu fó sansaun ba arte marsiais sira. Kona-ba arte rituál sira, governu diskute daudaun ona hamutuk ho líder arte rituál sira, buka hela mekanizmu oinsá, maibé antes atu hakerek lei ida ba arte rituál, presiza iha peskiza, presiza iha konsulta públika sira, para hodi bele hatene loloos natureza jurídika saida mak atu ita hakerek kona-ba arte rituál. Basá arte rituál sira, sira mai ho kondisaun sira ne'ebé liga ho kultura iha ita-nia rain. Kondisaun sira ne'ebé liga ho ita-nia prosesu luta ba libertasaun da pátria nian. Entaun, situasaun sira-ne'e presiza iha konsulta públika, presiza iha peskiza para atu bele hatuur loloos iha lei ne'ebé maka governu sei halo. Entretantu, kompeténsia atu garante pás no estabilidade iha ona Komandu PNTL no F-FDTL. Nune'e Prezidente KRAM husu ba grupu organizasaun arte marsiais, líder arte marsiais no rituais, atu kolabora ho Komandu Operasaun Konjunta, xefe aldeia no xefe suku sira, atu garante pás no estabilidade. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.